Sana! Mani! Babagi sana! Mani! Hauzik fawba hawgatriba zalani machin manaw dubo. Sor sang na hondoi. Ha, mama yaudana ngang semba sisu waba jani ko. Murum solo duna machani bu kaura ga changki. Joy na imung yaurakpada machil manaw funa duna leirami. Machi sanana manaw mani gi makut adu leithatlami. Mani na machi gi masam phoiduna pairi. Machil manaw mapabung joy changlakpaga ude. Mani peri tauraga. Che, ai khutado o. Sana, ai gi samhan thado. Mani, thado oi, nang hana thado. Sana, nang na thadoktradi ne, ai shu thado oi. Joy, karino na chin na naw na taurisibo. Thadok na ro haibani ne. Mapa na haibadu tade. Mani, baba, sisi thado o hayo. Sana, baba, mani hana thado o hayo. Macha ani na thadok na ro haiba yadrabada Joy. Haram laga Joy tapna wanthasane. Mapa na lekthaba ubada Sana. Now, baba si wanthakre. Machil manaw animak chensilaki. Sana mapa gi masa nomladuna. Baba. Now, ising amta puro chalo. Mani, hoy chichi. Haibaga Joy nokladuna wa haige tawbaga Sana na marak thalaki. Baba, nokano. Noktradi nachin nanaw di ay nahaiba tabro. Sana mapukning nungsina konjel tapna. Atumain to bohong na baba. Nanaw ibani gini haibada baba anatana kanabu laybage. Mapabu che na konsinje. Baba, matung dadi atumain to gunugo. Manisu machegi wahaya du tabada chensilaktuna konsinje. Joy machani gi makokta naladuna. Tauraroye. Ihe, baba di kaubu kawe. Sana, nang asidagi college kaba hawdoy na tra. Loishin na ba tauraro chalo. Sana, ay di tandoribu. Itom to oidore kanbada. Now, lao, nang school thengani. Joy matawodo uraga. Mumonok laduna mathamoyda sonjay. Unadrasu laybangamde unare khatnay. Angang sunatrabani ko ijani se. Thoiba novel ama para duna thoragi. Manaw arunna exercise toriba mafamduda lai. Thoiba. O police babu, exercise ta nangbu college ka baga thengba tare ne. Asina su police oini kaina matam phau khangdaba mana. Arun saurap tawna. Haujimaki di oijadri bado ai police to. Thoiba. Hoine. Oidrasu nongmadi oirani dana. Aini university satpada pulap chatminaradabane. Loisaluro amuk thengkini. Arun, ay se pakhang pharbane. Moy college kaido kaba hauradabane. Ay bu angang machadawna thinge kaina. Ay ngamoy ko. Thoiba. Yang pakhang ni ko. Khangni ima da haidoke nang. Ima. As tamo. Lihenang sidi kaurano ima do ay loisilurage ba. Bijoy thabak ama chatnanaba thoragi. Thoiba amadi Arunsu chatnanaba thoragi. Bijoy. Thoiba. Nanaw Arunje nangna thilamdoi natra. Ihe. Aidi kawbu kawi. Nakhoibu namana manam ka namkhrabo. Section na chatluko. Arun. Namdre baba. Ima ngairamine. Ado baba di kaidano. Bijoy. Mi ama anita unagadaba laye. Mama me mathoragi. Mama na manam namladuna. Makuta chikpi. Arun. Tamo. Aikoi mazi nungsidra. Nungtigi hek manam nami. Tamo ibani kaida lege haiba kaza. Manam da phau hek khanglamani. Mema nokladuna. Masina hek ngangba sidi. Thoiba. Ima, masagi ni saurano. Karanda taule resibu. Ima, aikoi chalugige. Hairam laga thorai. Thoiba na Arunbu college sa thadarami. Thoiba. Ahan bakabago oire mi khana chaina tawnuko. Ay su thengdore chatlage. Arun. Okay brother. Sana mathamoida sonje. Ay zion thokna su pangida. Pulap haunaraga tamlamladi kaya nungai ni. Haina sana college gate yawragle. Laptak na suni lakpa urami. Sana na suni ubada. Huran biya.
Noi mayamdi pulap tamni hairaga nangna sida kadoriba. Suni, o pulap tamge laizabani. Laibakna pharizu sit phangjadrabado. Sana, ado nang aingonda hana hairakpa yaina. Aisu idomta lakpa talline. Nang sida tamni khangladi aina nang lobo laoidra. Changasi lao. Suni, surprise pige tauba aduine huranbi nangbo. Sana amadi Suni nokladuna changlai. Thoi bana thorakpada sana bu urami. Taxi solai. Onthokna su phajakreda. Pung sisuba pharak taba matam he oida. Thoi ba wakhal laki. Arun da phone tawrami. Arun, hello? Tamo? Thoi ba. Ai hore nang lobo laktoini ko. Arun, kai gya. Ai imanaba singa dum halage. Thoi ba. Yade, maram leibaini. Ai ngairamo horen phone thamki. Arun, pelabani aidi ekoi tamoje. Thoiba wakhal khana gari adu thauri. Asukoi ba matamase asumna nongmata tawkiba su leite. Mabu ururaga aina karigi leita phum khangdriba. Asomdana sana amadi Suni class ta changlai. Arun ubaga Suni magi rumala du lauthoklaga mamai da kisilli. Sanadi Suni na tawribadu karino haina yengli. Sanana kaino ibema nang tawriduna. Suni shh ai tawge yengli yengo. Sana karan tawnu ko haiba loidringai. Suni haugatlaga Arungi manakta changki. Oi, lari hai bangang. Nangdi mapalam na tamgadra hairaga sida tamla boyre. Hairamlaga thoroktuna magi phafam da phami. Sanana. Suni kaino nang tawrisibo. Ahanba kaba numisida ba. Loi chopa tare. Suni chopoi ba. Arun kaubane yam phabane. Coaching da pulakpane imanabane. Sana. Ado namai namito khumdrasu phajana changbadi kai kaige. Suni thawoina tawrine. Aigi pukning khangdaba misibu. Arun mapukning da khali. Kanhano sibo. Aibu angang kaina hera nupi macha mana aibu usitaba khangni. Arun gi mamanaba singdi tangak yengduna lay. Arun Suni gi manakta lai. Wa amata ngangde Suni gi mamangda leptuna lay. Suni mamai dinon khatte. Ai mangda lepkano yengningde. Arun khukakti ya. Au khara kakche ye. Arun saurap tawna. Nang kanano rumal na namai da khummaga mi usitiro nangisa. Suni ahoy kem na chungdana. Sanana Suni da khuzina siglai. Khangboy lakboy. Ima naiye hairaga chongkhatpada rumal ado takre. Suni sanada yenglaga. Hingchabi pharene se. Arun nang ngoire ngasai dai ai laknari za. Suni hoy yam thajadaba nang na sida tamlamba sida. Arun hojikti thajaraba natro tamlabani na. Suni imanabi ne Arun mana sana kawe. Arun aina Arun ado horen class loiraga canteen da punje. Suni hoy Arun gi mamanaba singna bye sound na chakkhraga noklaga laida. Arun aina na hawai haibado coaching gido gyan tarba. Mamanaba ses yade ko mi machadi. Arun yare noi suba. Asomdana thoi basu university yaure. Mamanabana kaubaga tadaba makai class ta changki. Masa adusu langtaknabana class aduda gyan tadana famli. Ghari amuk yeng pung sisu satte he. Murum pangsonda soli. Mamanaba sing susang lai. Hero kay daure atomta murum son lai rade. Lai ga unarabo nang bo. Kaubusu tade ne masa. Last year sida paraktani ko nang amo. Mamanaba sing duna kauba ngangba tadaba makai mangduna lay. Rohit na changlaklaga. Thoi ba. Bye. Nang bu kay daurage ne. Haiduna masada nomi. Thoi ba ipapakhat na. Ha, kaino kay daurage. Rohit. Kay inige sidya. Natte ne nang ngasai day murum solido kay daurage. Thoi ba. Ha, ay ba. Rohit. Hoy ne, hero buni ne. Lai ga onaraba sini. Thoi ba nokladuna. Oknare bai, oknare. Mata amani ne nang sidi bo. Bai,
Nungsiba haise kamai tawe. Rohit ingak ngakna thoithoibagi wahang adu tabada mamit kuptaba makai thoithoibada yengduna lei. Thoithoiba Rohit ki masa nomladuna. Rohit nungsibaje kamai tawge haibani. Rohit nungsibabu kamai tawge ne. Nungsiba sidine nungsibane. Kamai haidono adubo. Thoithoiba as aina haidi thamoidaga jingjing lauba leidana ma adum uninduna taga leibraba. Rohit nokladuna. Natte nangbo adumai ka tawrabo ngasije. Hoi. Kanano nupidubo? Bye. Maming kadi khangdriye. Aina Arundo college da drop tawramlaga thorakpada thengnabani. Magi mino noglakpada dimple do maga as michida adum ura leire aidi. Rohit haugatladuna ozagi table leiriba mafamduda chatlaga lepi. Attention, attention. Mayam, ai ngasidi wahang ama hangena. Satra singna. Kay wahang no. Rohit nokladuna. Ngasije numit maninglomdagi thorak pro mayam khangna bro. Satra mayam su nokladuna. Thore. Rohit aduna nidana. Satra mayam. Adubu kaidorage ba Rohit? Se noi ozawa haige munna taw ko. Handaki last year exam sidi aikhoi thoi ba yauraroi. Satra mayam. Kaigino mana topper su oiraga. Rohit noklaga. Aikhoi thoi baje nungsiba masak khange adugine. Ado mayam changdana thoibagi mateng tawgadabani ko. Satra mayam. Mateng tawradabani kaino natro thoi ba. Mayamgi wahai du tabada thoi badi ikaibana loire. Thoi ba Rohit mamit paina yengladuna. Khakmi bana sida laktala nungai ni bana. Rohit bye aigi notice se kamai tawge napa tawre. Rohit ki makokta kaksi hai ai ikaibana sire. Rohit nokladuna sak phajaba hero nangdi nongmata asumna nungsi nungon kaija thawa sade do adugi notice thopi wani kaino adu hoizu ai arem ba hek haijarame asumna matam su hokre class loiraduna thoi ba ngasi di matam kaja tek chatene ngai bu ngai radi loina hek lepe haidune amuk han khileramdana tokpa tare ne. Asomdasu class loikre mayam hanna batawre. Suni Arun noi na taw mayam di loina hanakre nangdi kana ngairi ba aduda nathanda leptuna ngairi duna. Noi saiga ngairi raba. Arun hoi ngairi ne. Suni saudi sounding asawbodi uthokte. Ses yade komidi ngai horo chelage ai khoizu. Mathamoi de khanjei kana boi jano mana ngairi sibo. Khama adi phani da. Arun ngai khone aizu itomda talleba aikhoi tamo ngairi ne. Suni harauze. Nangbu noi sai ngairi ne haidai ne. Arun phagi tawne lao kainom charuse. Thoi bana college yorakpadadi kanamta leiramdre. Arun su ude. Harau ujeba phanglani khanna lakjaba college ta kana amata udabadudai. Thoi ba maithong maksinki. Thoi bana Arun da phone tawge tawbaga Arun gi phone lagi. Thoi ba nang kai lege. Arun ai kantin na leye tamo. Thoi ba adudi thoglaaga leramo ai kantin lomda laage. Hoi tamo. Suni noi tamo lae hai bro. Sida laage hai ma. Thoi bana kantin yorakpa matamdadi sanagi gari edu khamba uragle. Thoi ba asibu ngasai mana tharakpa gari du mankreda. Gari number du matang khangladi mane haiba khangadabani. Mathamoi da khanjei oiramladi fanida haina. Arun ga Suni ga thoraki. Sanadi washroom changkhibana makoi pulap thoraktre. Arun Suni ekhoi tamone. Suni noi tamo sidia. Wow nahi hai. Is aizu nahi bani da. Hoi ne adubudi mayam bagi manau pani dana. Tamo imanabi ne Suni. Thoi ba aina thoi ba. Adudi ekhoi amuk wangang baloi kanda sana thoraki. Sana khongthang tapna thorakli. Malangba masu kadom dagino khanghaude. Suijaina na tari ba samlang ado humdoki. Tanaura khucha aduna tapna tasinduna napada yepsinje. Thoi bagi pukning di amukasu hena sumatkre. Arunadi mayambagi mining do khangkre. Sana su Suni hogi manakta changlai. Arun
Tamo, masu imanabini, sana kawe. Adudi suni sana, chelasira. Suni, hoi. Asumna makoi hanakre. Thoi ba mapukningda. Sana kauba. Wakhal tauna thaubada yumgi thongal hendoktuna thaukre. Arun. Tamo, yum hendo e. Thoi badi wakhal amada adumak thauri. Arun na mayambagi masa nomladuna. Tamo, yum hendo e haibani ne. Thoi ba. Aidi wakhal ama tauredana. Arun. Hoida, ai su khange. Is, nang kai khangi ba. Khangi gaino. Ai je nangi na nauni ne. Asomdana Sanana Sunibu Tilami. Lambi chatna. Sana. Suni wa ma hangena. Suni. Hango kay doge. Koy thok question tawridu na kayino. Sana. Ikai baini ne. Kanada ikai riba. Ikai raga tokjaro. Sana wahay adu tabada wa haiba ngamkidre. Suni. Haima. Chana na ikai riro nangisa. Hai ro heko. Sana. Adubura. Amuk kothadana leirene. Kok ha yarabasida. Sanana Arun palakpaga Suni na marak thalagi. Arun di palakanu he. Aina hop chari ni. As ay wa haiba loidriye. Yam kampan chawkreda. Arun mayambado. Is yam ngam misi nupise. Aibu sana kaurambadagi iche ka kaudori jalo. Sana nogladuna. Kauro kaino iche haina. Ho iche. Haune. Asing bane Suni. Aidi Arun gi mayambado. Sum kainong khalai haiba. Suni. Arun da kok haira ya dubu ay haibigese. Is ibema nangi do hana confirm ta ko ko. Ay gi da hai pasabino. Aidi nangonda gi pukning gi wa haibwane. Suni. Yam ikai thibini ko. Nokla duna asum lakpana Suni hoi gi thongal su yorakle. Suni. Ay amule hawrage. Ado phajana chatlo ko. Wakhal tawra thaubada amuk soi lakani. Hoi he. Hijabi sima. Ayum yoraga hairage. Sana su chatkre. Asomdana. Thoi ba phamungda hiptuna lei. Amuk hawgatladuna Arun gi manakta lagi. Wahay amata hairamdana amuk thoki. Hangat handa chattuna lei. Arundi mayambagi matawdo khangbanina noklaga leire. Arun. Tamo. Arun na aham tawraklibado. Thoi ba su khanglibani. Thoi ba ising thaksalo yadro nangbo. Hairamlaga thokre. Arun na. Ikai biga tawradana kok hangbada aina sat khumdau leirasida. Thoi ba mathamoida sonje. Thokpani he. Sibu aina kamai hangdoino ba. Hangle khalo inaupaga tinaba mamanabi. Hadakti thoi ba nang chopu haina tamlaboida ko. Hera nupa thuuda. Hangdade hanglageda. Arun gi manakta chatki. Arun gi manak yoraba matung. Thoi ba. Kaino ne. Nang asi college ahanba kabadubu nungai bro. Namanaba anobuga khangnadro. Arun. Khangnai kaino. Oh, phare adudi. Nasado fresh oinaba iruka do luthoklurodana. Asaina halakpaga lureda. Oh, phare adudi. Thoi ba wang makha taramdana magi kada changkre. Asomdasu sana mayum yore. Joy. Icha hala edana. Hoi baba. Sana imungda changki. Iruza thoktuna fan adu tharaga magi phamungda hiptuna lei. Sunida phone tawrami. Suni, ayum yore. Ado nushimagi wakhal khaliro. Khalini. Khalo adudi ai thameko. Phone thamki. As thamkhre ne amo. Ngamtang wari sanage khalaga. Mathwai nuaizadi. Sana mawon khali. Mabu khangnabaga leira jalo. Kaigino. Ai thamoisina asuk langtaknaribasibo. Namhenbi thamoi. Nangbu tapthakhoba. Hayeng mapu leibo oiramladi nangsu kaplakani. Mathwai amuk nungairaktre. Khangnaba leiramladi khalakpa mikupta. Wakhal nangsu khara positive oina khaluba. Aigi thamoisida loina taisinbino. Nakoyani amata oyoba. Nakoyani na ai wahanganoba ko.
Manisu school halakle. Machebu kauraga mache ki kada changlaki. Che, tabro. Che, tabro. Ai chakla me chara wala je. Aina somda wana hale eduga mada sida momon ka noklaga tawgisi yengune. Mache da set launa thai. Ayo, nae. Chara wala je haiba. Ai chakla mana sidore. Hoi. Ado iruhana lujaruro cho. Chak saraga lujaba phate. Nang loraga charase. As aina somda lamana sidore. Hoi, lururage. Ado chak thiramo ko. Hoi. Asumna numit adu haukre. Nongale, ngarangum thoy-thoy-bana Arunbu college ta thilagi. College yorba matung thoy-thoy-ba khara thaudoraklaga gari adu khami. Lona thongnang mayada laklaga sana laklaba haina yengji. Adubu sana di laklamdri. As laktri male. Horen thokibada thainaradi phanida. Adu ngahaktang ni ngairage. Sana di suni lauraga laklami. Sana aina nang antana loisilo hairaga amuk ngaina laina. Saurami. Suni, kaino ibema nang na dok sauriduna. Saudrade. Horen Aruno he mayambado he udraba nang nungaini. Nasam ama ani khakto naruko e khango. Is sinupi sidi lainayam henjilamina. Nang mi nupi leiboiramadi kamdauba. Sana mathwai sopna. As adu hairakano. Ai swai lawe haiba nangbo. Suni, muk peri taurano sum haibane chatlo thengani. Sana lakmandabaduda thoy-thoy-ba gari edu tapna thauduna sana lakpra haina yengduna thoragi. Thoy-thoy-ba na thokibaga sana hoisu gate chap chana yoragi. Suni, sana Arun mayambado thokida ngairiye. Gate gi thokre to. Sinang na nese. Masai na ngai na dradi uzagadaba. Nang kiba ngai badane se. Ado mamai uhaudrasu tung phawdi uredana. Ai samse phoidrasu yare ko. Ha, nang wanga kano. Suni, khangni horendi Arunda hekta haigeda. Ai yam pende na. Sana, as hainu ba ai kai zeiba. Suni, adu de engonda tainanu. Hoi ba tainararoi ba. Aduni dana. Sana hoisu class ta changlagle. Thoi ba mapukning da khanjai. Thorakpada su thengnadi aibo amuktang ga hallaga changlusirane. As changluraga mu chopani da. Aikhoi Aruna yumu uraga. As changdam changningreda. Hoida changdadi changlage. Thoi ba mamai leiduna amuk halagi. Gate mapa yaubaga. As ai ngamaroida. Mihun ka se kainom tawre. Chopchikana chathawrage ai. Asumna thoi ba university tamna chatkre. Sana amadi suni class ta changlagi. Ahanba class loiraba matung. Sana, suni ai mathang class yauraroi nangdi. Suni, kaidorage? Khangde, bit ama irei leite. Ai canteen da chatlage. Lao, canteen chatlase. Thorakpada, Suni, Arun, canteen chatlusidana. Sana mathamoida. Oh, Arun amu kauraene. Ai di penjai da sinu pije. Arun, yaye. Arun gi mamanaba singna Arun da miji khachinli. Canteen yauraduna. Arun, ado kaisa se haino. Suni, ai di yaida. Sana, ai su yaida. Yam tanna. Arun, ado Suni, coaching pulikanda su number launa haude. Hauzikti college su pulle ekhoi gi group ama su seme. Noi su etorake, noi gi number hairo. Sana, nang su piro. Suni, ho yaye. Sana ibani gi number ne. Adum etosalo. Arun, hoi, group ta etorabane. Aina admin oibane. Suni, harauna. Hoi. Kadom dagi no khanghaude. Nupa ani changlaklaga khonjel chauna. Chana ba kai leige? Khata lauge ne. Hairam laga table amada famki. Biso, hemba. Hemba, kayamuk tawra. Biso, leirang sale. Asidin api ha. College satra ngaktani ne. Hemba, chatloda. College ke angang soinaw singduna kayam naptorige. Yengdi yengo kadawge. Hemba yenglakpaga mapachana na. Tawfam khangdana leiriba sanana magi choina tariba samlang adu khomjinduna napada yepsinbado urure.
Hemba haugaladuna sanagi manak tamna changlagi. Hemba, aigi nupi oibada mai choparoi. Aikoi sana ibemagi mingse amta khangjagedana. Sana, kari wangang sangangno. Nangi semi usitira. Hemba, sawbu onthokna pakjarine. Ado nangna ingoda sawbaje mina uraga kainom khangani sawno. Namanaba namanabi mamangsida ikaidro nangbo. Nang ai khatnaba oina ninglane. Arun fuk haugalakuna. Kaino tamo hoina pamije. Hemba, nanau macha phamthau. Ai noi natai maga wari sanari ko. Nang marak thalakano. Biso so sangsilai. Hero kaidro sina. Satkale khotpi tawri sina. Pakjabana loire he. Hemba, nungsibiye wa haiba loidringai. Arunna hemba gi furit tap pairaga inli. Amuk sat chingsilaga. Mamit anidu khana yengladuna. Mi usitabagi thabak. Wahayadu hairaga machinban chiklaki. Hembabu amuk khangin intoi. Chikla machinban thadokladuna khudom bithiladuna matungda tawge khangano. Biso chensilaki. Hembana biso khami. Nang yarokano si aige thabakni. Tawriba matawadu ubada sunidi kibana loire. Sanadi hembagi wahayedu tabada mamit I kaba makai sauduna lepli. Khanghaudana sanana changsinduna hembada kopakna thai. Kentin mapu. Khana chaina wa ngangba loidrikan sanana marak thatki. Nangna chagat ngangba yaba mira ise. Matung manaw na sakto ay mangda amukhana utke khangano. Sunie, chasilo. Chakhutaba mi singsiga onsinaba lemdi. Asumna makoi ahum thoki. Biso, itao, hauziki dudia. Hemba nokladuna. Hera, biso. Ngarangay na phone tawdabagi sawrine. Kentin mapu adugi mamangda ikaibagi haiba wahayni. Biso di ingaw ngawre. Hemba, tamo, aikoi gisi kaya tarage. Kentin mapu, lupa chamri tare. Ibungo kaino hauzi tawridubo. Hemba nokladuna. Astamo ikaiba wanida. Ngarangze nanaw thabak khara chinba. Aduda phone hek tawhodre. Adugi sawrini. Aina maron ama tikanungka mayamsina koka sabasida. Adugi aizu ma sawkhre na ma unaba lakpane. Ma di sawbo phatre aduga. Fare tamo, aikoi muthoge. Paisa sida leizare. Lupa chamnga thade. Yare tamo, aremba dodum thamo. Hemba amadi biso thoki. Biso, as nabray tao. Ado nang na phone tawba, kai day wano ngang yung mayamdo. Ay di ko pungareda. Hemba, gadha sidi. Ado haidradi matungda ikoi na changbada mina ikoi usit kadro. Ado na haida yadabay hairibine. Hera, nupi macha mana ay may sida kupak thaba. Khang nidana, ay na kay tawba ngomge habdo. Mahayeng batare. Ay si hemba ne haba, mana khang drene. Biso, mani itaw. Itaw dabu mana kupak naga thara dana. Sana, Arun, ay maramgi nang matungda adum na tawganu ko. Arun, hekta yabra ne. Nang zip harazu patrazu itay wangang maloidrikan suni na marak talagi. As ay di mihun ka ze, loy paithokre haiba. Sana, adu ay su tawganu, please. Matungda tawraroy hayo. Haima, ay di ikaw kawi. Kentinda pesa piramdre. Amta pirukige ay. Nuya ni sidalera mo ko. Arun, adu di haino. Ay mangda nupida usit hoy da badiyaro. Latom chat kano, moy leram la demo. Pulap sasi. Makoy ahum kentinda buklagi. Kentin mapuna. Ibema, kaya mo. Sana, kaka, pesa pibo kaure, akoy kaya butarage. Kentin mapu. Lupa chani danida. Sana, oh, sidalay re kaka. Kentin mapu. Ibema, nang bu sawranu, adumay sawbo bu hongna bro. Kaka kamay sawroy doy no. Ay sibo moy na pangay haiba yaba mi daw na. Phone tawdabagi adok sawradi hayeng laiminaradi nokladuna. Phone tawdabagi sana kay phone no haize. Kentin mapu. Nupado na hairambani mana ngarang phone tawdabagi sawrini haina. Kaya da ngamino. Ay isum kare eda. Kaka, ay makanano khangde. Mana ay khangbasu nate. Mana haizini ne. Maido ay bu usitabani. Kentin mapu. Ay di na koy khangnaboy khalure ni he. Masaktuga yamandana. Kaka, matungdadi mina haibasu pangtha thajabigano. Hairamlaga makoy ahum thoki.